Helo. Dyn ni am ddefnyddio'r gadar i helpu'r corff symud heddiw yma. Dwi am camu'r ochr ac yna dechrau jyst wrth codi'm mhenglin i fyny. Wrth gwrs, os na fedrwch chi godi'ch coes i fyny mor uchel â hyn, jam ots, da chi jyst yn codi fo cyn gymaint a fedrwch chi. Mae o'n bwysig i ymarfer y symudiad yma lle da ni'n plygu'r penglin a hefyd plygu'r clun mwyn cynnal y symudiad. Da ni angen wneud yn siŵr bod pethau ddim yn mynd yn rhy stiff. Ac yna dwi'n di gamu'r ochr arall. Cam, ac yna i fyny ac i lawr. Ac eto, os oes gynnwch chi cerddoriaeth sydd hefo chydig bach o ysbryd yno fo, mi fedrwch chi gwneud y symudiad yn gynt neu'n fwy egniol. Mae fyny chi sut ydych chi'n teimlo sef ma'ch corff chi'n bihafio. Ac yna dwi'n sefyll tu ôl i'r gadar ac yna dwi am camu o un ochr i'r llall. Ac wrth gwrs, os ydych chi'n glwmu'r gadar, mi fedrwch chi'n gwneud union yr un symudiadau, ond jyst bod eich pen ôl chi'n aros yn llonydd. So mi fedrwch chi jyst camu'r coesau allan fel hyn tra bod chi'n eistedd i lawr. Yna dwi am ymestyn y goes tu ôl i fi. Felly, tu ôl ac yn ôl i mewn a tu ôl ac i mewn. Pan dwi'n dysgu'r symudiad yma yn y dosbarth, dyn ni'n mynd fwy ar y sbyd yna. Ond, wrth gwrs, os ydych chi'n ffeindio fo'n anodd i ymestyn yr goes yn ôl, ydych chi'n gwneud o'n ara deg. Ac yna dwi'n wedi troi'r ochr arall. Ac yna mae'r goes, dwi'n glanio'r flaen y droed, sowdlu lawr, ac yna nôl i fyny. Ac wrth gwrs, mi fedrwch chi wneud o'n ara deg, neu mi fedrwch chi cyflymu'r symudiad chydig bach. Ac yna nôl i'r canol. Beth am symud y goes allan i'r ochr ac yn ôl i mewn? A dwi'n sbio ar yng nghoes i wneud yn siŵr bod y goes yn symud i'r ochr. Peryg ydy, beth sy'n digwydd ydy, mae pobl yn agor y goes allan i'r ochr, ond falle bod y goes yn mynd tu ôl iddyn nhw fel yna. Neu yn ymlaen. Da ni eisiau wneud yn siŵr bod y goes yn symud yn union i'r ochr. Dwi am newid i'r ochr arall rwan. Pan dwi'n symud y goes allan i'r ochr, wrth gwrs, dwi'n gorfod cymryd y pwysau ar un goes. Felly, mae'r cyhyra o gwmpas y pen ôl a canol y corff a cyhyra'r cefn hefyd yn gorfod gweithio. Felly, diom cweit mor hawdd, ond mae o'n edrych. Un arall i'r ochr. Ac yna, dwi am agor yng nghwysau ac yn plygu mhen a gliniau chydig bach. Dwi am ymestyn ar ongl, ar y diagonal. A dwi'n troi nghorff a fedra i teimlo'r cyhyra'n gweithio. Dwi'n teimlo un ochr yn ymestyn ac un ochr yn tynhau fel dwi'n gwneud y symudiad yma. Gofalwch pan ydych chi'n gwneud yr symudiad bod yr ben glin ddim yn troi i mewn. Cadwch eich pen a glin yn hollol llonydd. Ac os ydych chi isio, mi fedrwch chi creu symudiad chydig bach fwy. Hynny yw, dwi'n ymestyn allan i'r ochr fel hyn. Os dyw hwn yn anodd i chi o safbwynt eich sgwydda, mi fedrwch ddigon hawdd rhoi'ch dwylo o gwmpas canol ac yna troi fel hyn. A mae hwn yn iawn hefyd. Ac yna nôl i'r canol. Ysgwydwch eich coesau chydig bach jyst i ymlacio nhw. Beth am coes allan i'r ochr a creu cylch? Mae hwn yn reit anodd. Hawdd iawn mewn un ffordd symud y goes ymlaen, ond lot fwy anodd i symud y goes yn ôl. Ac yna i'r ochr arall. So mae'r goes yn mynd allan i'r ochr ac yna cylch. Dychmygwch bod gyda chi pinsel rhwng eich bodiau, da chi'n gorfod creu y llythyren O. Dwi'n teimlo'r cyhyra'n gweithio gwmpas ym mhen ôl i anghoes. Ac yna ymlacio. Beth am yr un yma, lle ydych chi'n gorfod codi'ch sowdl i fyny tuag at eich pen ôl. Gofalwch bod chi ddim yn tynnu'r ben glin i fyny i'r ffrynt. Ydych chi'n mynd i'r cyfeiriad anghywir felly. Sowdl i fyny i'r cefn. Gobeithio ydych chi wedi mwynhau gwneud yr ymarferion yma. Ymarferion syml hefo fi. Hwyl!